Un tiburón gigantesco de ojos negros y una boca que podía llegar a los 2 metros de largo, con 280 dientes de más de 11 centímetros, en forma de sierra, con una fuerza de mordida de hasta 18 toneladas. Ninguna presa podía escapar de ellos. Aquí está la comparación de tamaño. El megalodón fue más grande. Aquí está cualquier tiburón de los que existen actualmente en el mundo, y de todos los ya extintos. Se impulsaba con su enorme cola y atacaba a sus presas con su mortal mordisco. El tiburón blanco, su verdadero nombre es Carcharodon, pero nosotros en confianza le llamamos tiburón blanco. Vive en los océanos y mares templados como el Atlántico, el Índico y el Pacífico. Es súper solitario. Este gran cazador vive siempre malo o ovíparo. Los huevos permanecen en el útero materno y cuando se abre se produce el parcer un bebé tiburón. Es duro. Cuando nacen huyen de su mamá porque podría comérselos. Diseñados para cazar. Los sentidos de los tiburones son auténticos sensores de alto rendimiento. Ven en la oscuridad mejor que los gatos. La forma de oler 10.000 veces mejor que los humanos. Tienen un super sentido del gusto y poseen un oído excelente. 7 sentidos bien desarrollados. Cambios de presión, determinar el sentido de las corrientes, incluso detectar los campos eléctricos de sus presas. Todas las especies y tipos de tiburones tienen cientos de dientes y, a diferencia de nosotros, si pierden o se les daña alguno, pueden reemplazar. Los tiburones pueden hacer esto